hiche ga ve uvin. Hiche hi brown color. Bana hiche hi grey. Hiche hi grey. Hiche grey ahin. Hiche hi black. Hello guys, once again, welcome back to my YouTube channel. Tuni video thah khat nan sem kit utin. Tuni video athah kan sem ding chu ahile, side bag athah a ahung lhung in, side bag toh, ating le ponve Tristan Custom tia na ponve hi athah ahung lhung in, hiche ho hi kan vetsah nom uvin. Ponve ho, bag ho, ipi ipi ho hi athah ahung lhung teng le update ho hi na ngah lal jiu ahin, hiche jeh a chu update hi kan bol ji ahin, tuni jong update thah khat kan bol kit ding ahin. Ponve hi tua jong hi, order ho hi neo neo khat akimu tan. Hoilai a um hijongle chun ponve ho hi henlang, muffler henlang, waistcoat henlang, necktie ho ipi jouse nadei jouse hi order nahin bol a ahile keihon post a kahin thot thei u nahiuvin, hiche jeh a chun adei angai aum mai jongle kiphalam lou hela nahin contact thei u ahi e. Hiche chu ahin. Side bag toh ponve Tristan Custom a ho side bag ho chu, aban ban in khat khat in ana ve tau hite le. Guys, ponve ana ve ute, hiche hi, hiche hi, Niniel Zem, Niniel Zem, Niniel Zem, hiche hi. Hiche hi, Niniel Zem, hila ona nunga. Niniel Zem. Koi ai china ta. Koi ai china ta. Ti se. Abana, adang khat ana ve kit ute le. Hiche hi Thangnang. Thangnang ponve ahi, viewers ho ahoi vala ga ve un. Hiche hi. Full a hin ka dei lheh jeng ahoi sel. Ai le ijat ka sei dong, 700, 800 ka ti. Tis kham tang jem chi lou pi. Mong mong a chi lou pi ki lou, sana. Pon lou. Guys, hiche hi, hi Tristan Custom tia chu, hiche hi khat khat a kan vetsah diu, hiche hi grey color ahi e, grey. Ahoi e. Mi thao in jong akive thei, mi gong in jong akive thei ahi e, hiche ga ve uvin. Hiche hi Tristan Custom te ponve chu ahi. Oh, hiche hi sat ma kan bol e, guys. Hiche hi. Grey color ahi hiche. Hiche hi color hi green ahi e, ahoi e. Green ahi vanga ha, green behseh ahoi dan. Hiche hi. Kan ve di chu, ana ve ta va. Ahoi e, henu a chu chu. Viewers ho, hiche hi green color ahi e, hiche. Green. Hiche hi green. Kei dinga ga aneo thim ahi chu, hiche hi green. Hiche ahoi e, color atah tah. A size kitopi ho khat in kiven, ahoi a, ahoi ta hiche. Ahoi dan. Color jong khat na ve kit u tele. Ahoi e, hiche jong chu. Hiche vang hi a side hi khat langa bou hi a jem um a hiche khu. Gosem atiu ham, ipi atiu ham. Ahoi e hiche hi. Blue sky. Hiche hi blue ahi e, oh, hiche hi blue. Blue. Veisang tang tu. Hiche hi blue ahi in. Tua hi red kan vetsah kit diu chu, red. Hiche hi Red color. Chu hi red ahi e, ahoi e. Chu hi red. Chu hi red ahi e, chu asan. Ahoi e. Hin ve ding e o, guys, ana ve u te kan ve di he. Ale ne chi among langa hi khamtang jem chi ahi na. Khamtang. Khamtang jem achi e, khamtang. Hoi ba le aman ijat ham? 4500 hi aman hi. Ahoi e nunga rate chu na. Hi mi asu bong cha pun hi na. Hoi ba le ta bong bong na mo. Neo na. Bong. Chi hi blue thim langa, dark blue, blue thim langa chi chi. Hoi. Ka be u. Aman ki ba. Kei dinga neo e, guys. Chia suna hin viewers ho. Kei dingin vang a size a neo jep min. A size kitoh hon kive leu chun ahoi a color hi. Kei dinga hitia hi ta. Guys, dil, a dil keu se ong kit na, chi jong hi Tristan te a ong nunga. Chi jong hi Tristan customer ahi in, ka nunga stall a um in, koi tabang a dei um ahile, ka nunga stall a na hung kilah thei u ahi e, chi hi, ijat ham per piece ahi. Per piece ahi 650 na. 650 chan ahi e. Khat a hoi thei e. Color jong ajat jat na um e. Chu khu. Chu ahi in. Tristan customer pon ve ta muffler. Dil ho nam pon a ho chu kan vetsah tauvin tua hi. Side bag ho chu itabang bang hung nung ham ana ve kit u te le. Bag ho chu. Color hi, chi jat hi a um in. Color ho hi khat khat na kan vetsah diu ahi ve, na hi ve, ka ve ve. Chi hi a khat na a, chi hi. Chi hi a hi a hoi. Chi hi. Chi hi in, ani na a chu color chi hi. Chi hi ahi in. A thum na a chi hi brown. Chi hi brown color. Bana chi hi grey. Chi hi grey. Chi grey ahi in. Chi hi black. Chi hi black ahi e, black. Black chu chi hi ahi in. Chi hi design, chi ho design hi khat ahi in. Ta hi design chom khat kan vetsah kit diu. Chom, chom jep. Hi color black a bon a black ahi in chi hi. A design hi thakhat ahi so. A design jong akibang kit poi chi jong hi. Thakhat khat ahi kit ne na a bon a hi kibang ahi ka tot ahi. Chi thakhat ahi in. Ga ve u te design. Chi hi. Chi hi design khat ahi kit in. Tua hi pona ho kan vetsah diu chu ong. Pona ho ahi vang a man a man tam he o viewers ho. Pona ahi tia noi si di ahi poi. Chi side bag design khat chu chi ai pon. Chi hi satin pon. Chi hi satin pon hi e, satin pon ahoi e. Color jong ajat jat a um in. Chi hi black. Black. Chi hi. Ipi color ti da ham. Ka he poi a dup jep in. Ga ve u ve. Ahoi thei so thei. Or che nau te na. Ka pon deu ga nga to nau te. Bag chu chi ho thum a design thum. Chi ho thum ahi in. Bag chu hi chi ho hi ahi in. Hin vetsah u nge chi ho hi. Chi ho hi ahi e. A color jong ahing se nin. Ahoi so kei e. As, auto ton hon jong adei he diu hi so hoi thei dan hi. So se le. Auto ton ho koi tabang bag na dei uva le, ka nunga dukan a um in. Hung kicho uvo hoi thei val jeng e. Chi. Thah set set na color jong. Ajat jat na um in. Chi. Bag hi jat li, jat khat, jat ni, jat thum. Bag hi jat li a um e na. Bag kan vetsah u chu na te. Aizawl Ponveh, amun hi Kanggui Ward number 6. Ga ve o no lai a chu. Jingkah chu dua chik dan chu. Pat jong adil kho lo da. He ve hin ape le ti a. He ve ka pui chu. He ve jong hin. Ita nang ka pe ding mam ta ngam ha pa ding chu. Ka ha ngan kin. Chan dia ko. Na pat le na na. Dan. Ka pe to lo ka le chai di. Na ya pi chu. Na sei thei lo a le. Na ki ba di se. Koi thingnoi hon, ei mo vin, nei hu da mo le. Ang son ni ka su. Ko di na ka tu. Koi tu. Ko dong ka ka bo ta na. Ka ka ta. Ka yin tin. Ni ma pa ka hai na. Ni ei nei ti bo. Bo nei ti. Ya. Ya na. Na, ya na. Sang khat ya sang ni. Ai chu. Mo ni ni dong lo ti ki ai. Te ni. Ya ni ni na. Ka ni ko ma ka se ai ya. Ka ni nai ti pa na chu ka pi chu. Ka pi le. Tang sang le kong sa ta ti chu ta um ta um ta lo ta lo na. Ya ni te ni ma ti ka che. Ana ni ko sa. Pat jong tampi ta um e, kan dunga stall a hi, koi tabang, pat dei pon kho. A um le chilai a hi pat na kila ji thei u he. Pat a um e, pat. Viewers ho, tunia Tristan Custom te Ponveh ahin, ateng le Saipikhup, tia, a print um ho kan vetsah nau na hin, teng le side bag kan vetsah nau video kan bolna hichan chung hin tin, tuni hiche ka YouTube video hi athah na hile lungset tah in, ka video hi ana ve in lang, na hin support in lang, teng le abana ipi ipi hung lhung ham ti ho jong update in vet kit diu ahi e.